Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík Januari 2022, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Gór foille sóol uñre, iín añárar baddadar hotá. Iín maincé banaiyé dé no, añárar purbo murubbi ókkole banaiyé dé. Ziyán gór foille hodé sóol uñre. Asól me sóole hono hoói no fari uñre dua. Kiyá ibitattú niyot dé sói fatar uzu. Sóolottú niyot hoçé sói fatar uzu. Íte tole gór foijjé dé yían onno fa. Lalsi. Mani híte óiye dé lalsi. Baki raha ehóno raziyar hotá óiye dé ki, Bangalot mazé kissú maincé hortal goijjé, hodé Rohingya go back en hoór. Tóile Bormar mazé pelin loiyóre, Zaga Indaingor mazé pelin loi war gorat raite dine nizor théngot nize kúrul marer. Ar wifi drone beci marer, drone loi marer, wifi loi ore hodún bum mare de hodún bum asé, remote or uore, remote or uore bum marer, beca beci nuksan ókkol gorer zar kinti. Iínor uore kissú hotábatta. Ziyán ekkán Rohingya go back en hoór, híyan hono ítara hóraf hoór né? Hóraf hoór dé no. Añárar zagat añára tó zagói no foribó ki. Lekin tará hoór dé yían hóraf hoór dé. Añárar zagat añára tó zagói no foribó, zar decót tattú zagói foribó. Hámaka, zeéne fare héene, ottón hoó dé yían tuai luwa foribó. Mogor añára taáker gorí dé hétalla, zeto ottó céñçi zargói, añárattú tará hoódde híyanor mouzu yíanor uore tákon sa, honnán nizor wotónor uzu kiyal, añár zobinor mazé huni kiyal soór né, añár zobinor uore huni ki bocobac gorér né, yíanor uore sób somoi fikir gorón. Ítara yían dahái dedde. Mogor tarár murad híyan no. Tarár murad híyan no. Kiyá tará hodún eçe postar wagaira wagaira tuille dé, hítarare híin tula baiyé dé, héndilla hono manúic tái fare. Ítarare híin tula baiyé dé, hono manúic tái fare. Ar zine niki Rohingyar hórafire tuar eriya. Rohingyar hórafire tuar. Toi hítara Rohingya go back en hoódde óile tará tarár gíne ná tulibó. Yíane ná hoibó, sorkarore ná hoibó dé. Yían tará sorkarore hoibó dé. Héçe benar wagaira wagaira inor hono zorurot accíl né. Kemp dile guñça kemp mari deon accíl dé. Ar hodún alok, hodún wan yían lagaiyé dé héçe, yían hóraf óiye dé. Tóile híane buzá zadde ki híin tará goijjé dé no, taráre huni kiyé gorá baiyé dé. Yían tará goijjé dé no, taráre huni kiyé gorá baiyé dé. Híine hátzone hoói failleyó, bakigíne hoói no faribó. Duniyai bekkúnor hotá ki bekkúne zani bóli hotá zani né, hátzone hoói fare, sorbarastiri zará goré tará, bakigíne hoói no faribó bolke. Bakiyó tará hoódde yían añárar hóraf no hoór, gom hoór, añárar decót añárattú zagói foribó, kiyal goró. Ikká no zaiyóre zodi ikká, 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 ikká sar har ói zor goi dé óile hom maincé zaga yíanoré thai gorí no faribó dé yían tará sóicot mazé yó aiccé dé tállai añárar hoódde. Ek zamana ta 1971 or mazé, 1971 or mazé hítarar maincóre añára añárar baddadaye de asé, beca beci ador doiya goijjíl, hítara aijjó esani híin no fora. Hétalla bóliyore hítara añárare aijjó foijjonto ador doiya gorí hotábattára híin hoódde. Ar fóti ehón de nosolor mazé, bála nosolor mazé bura nosol golerai. Kiyá untú uggúa bou anor, indi eçé uggúa zí uroddór, en goitté en goitté nosol bála adde bura miyai zargói. Kiyá fucáiye, fucá miyai feledde. Tóile hé hotár uore, kissú kissú maincé hóraf program no goríbo ki, sodor bodor goríbo hámaka, lekin tarái gorédde híyan. Uggúa dhaktore dhabai banailé udda, hóde gestríkor dhabai banaiyé, en hoilé gestríkor dhabai íba háiyore ar dhoillattú kensar ói boi táke. Eddíkkalla gom goillé ar eddíkkalla nuksan. Arekkán gom goillé arekkánolla nuksan. Tará gorédde yían añárálla gomor, lekin arekkán nuksanor. Buzí fara foribó hotá hoikkattú hoikka zargói de yían. Kúla hále milaiyóre Bormar mazé ziyán pelin loi marer, wifi marer, zaga indhangot marer, zaga bor zaga sorkare marer de asé. Borma sorkare ítarar koumoré 13 zon moijjé en hoór aziya, ódode, PDF ola moijjé de, giyé de asé military sair zon moijjé en hoór. Toi uggúa eçe non military moijjé en hoór, íba ódde fañs zon. Ar PDF ola family temily tili milaiyóre hítara moijjé 13 zon en hoór, taré te marer, taré te marer, morer. Endila woktór mazé añáráttu ham ki gorón accíl de? Añára sóoc kore, añára gorír ki, añáráttu gorá foittó ki, añára báfir ki? Wokto honnán yiánor mazé. Gíra di felailé surgulite gíra haça fore. Ki gorá fore? Gíra haça fore. Zodi gíra yó nái de óile, mone hoilé sur no, sódor golok goi mone hoilé doroza bandá óile yá doroza kúli gela foribó. Doroza kúliyóre girós baade oinno kiyé guli no fare. Girós honnúa, héçe zibá asé íba girós de. Baáre asé de inna. Te einla kúla melar ottór mazé zetókkonot ziyán mone hoó yían gorí faridde ottót, zendila sai héndila óibo de ottór mazé híkka fikir gorón nan añáráttu bicí zoruri asé buli endila ekkán ciz buzá za. Yar agor hotát hoilam de, diyan ciz bicí zoruri, ekkán cúkur, ekkán sobor. Cúkur edde sobor zibáttu asé, kamiyab ot táiba. Mogor híyan tuñí nize yó kobul goró, ciz híyanoré híyan mozin gorí zoó na. Bekkín añára zodi decór ikká zodi mou no zargói de óile, decór ikká firi zargói de óile, nizor koumoré koumottí mara no foribó. Insáf goríba de tuñí, adol hísafe. Tuáñr bisar ziyán asé yían Allar dorbaror mazé ar din óibo. Tuñí te bisar hoddúr accíl de yían. Eçe uite edde ite no. Ze nuksan goríba, ite nuksan goríba. E part, e part, o part, e part, añí, tuñí, hono hotá nái. Nuksan goríba, nuksan goríba. Ene, te hétalla, ar zone nuksan goijjé buli yían tuñí nuksan no goijjó. Tuñí balai goríballá sóoc raikkó de óile udda Allaye tuáñr demakor mazé borkot dibo. Hétalla tuñí ki goró? Tuñí sóocoré bala goríyoré mumikká loizó. Tuñí 10 zon manúic dola goró, 50 zon manúic dola goró, 100 zon manúic dola goró, 100 zonor sistem bano, koumor dorbarot zo. Wallahi tuáñre koume hondila ador goríbo de yían. Kiyamotor maçot ó faiba, duniyait ó faiba. Endila kúla melar ottót zodi tuñí aijjó foijjonto aleredi bator dur goró de óile, aleredi bator dur goró de óile, thaim ibá bicí furusaiya. NUG olaye hoitó sádde, hoda añára 20 bosóror step einla uggúa tarar bicécoggo ókkole bafer, mane ki main zará niki báfa sinta gorí manúic ókkol asé, ítara hoda añárattu 20 bosóror skim loiyóre añára dase ham ibá. Bosór furai bolla no. 20 bosór. 20 bosór hoddin zañta ne. Añára te e bosór loito saidde. 4 bosór fán ki goijjó, 3 bosór fán ki goijjó, hotá yían no ainno. Tuñí yó duniyair mazé asó, tuñí ki goijjó yían hoó, tuñí ki goró, tuñí ekkán kissú goró, tuñí yó 2 bosóror mazé udda kissú gorí faro no só. Allaye tuáñre kamiyab gorúk. Añára sobse better tuáñrlla dua gorí de. Negative point ot zaiyóre ar faida no de. Tuñí negative, tuñí hóraf ói gele goi, tuáñr foti aró 10 zon hóraf ói zaibo. Tuñí faille more gom goró, yíane behétor de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.